Croeso i Arloesi Gwynedd Wledig. Mae Arloesi Gwynedd Wledig yn gweithio fewn 3 maes strategol, gydag aelod o staff yn gweithio gyda chi ar ganfod atebion i'r her. Mae mentro yn cefnogi datblygiad cynnyrch a gwasanaethau newydd. Mae lleoedd yn cefnogi ein lleoedd, boed yn dref, yn gymuned neu'r ardal a ddiffinir gan nodwedd benodol. Ac mae Gwydnwch yn cefnogi ymatebion i newidiadau yn yr hinsawdd, economi neu'r gymdeithas. Byddwch yn gweithio gydag eich swyddog ar broses o weithdai ar hyd eich taith. Mae diffinio'r broblem yn bwysig iawn ac mae'n rhaid ei wneud cyn i chi ddechrau meddwl am yr atebion. Pwrpas y gweithdy cyntaf yw eich helpu i lunio llwybr eglur drwy'r niwl. Byddwn nhw'n eich helpu fel grŵp i rannu'r un feddylfryd drwy wahaniaethu rhwng effeithiau a'r rhagdybiaethau sy'n cyfrannu at y broblem mwyn mynd at wraidd y broblem. Dychmygwch eich bod yn gwaedu, ond ydych chi ddim yn siŵr o le, a rydych chi'n gosod y plastar ar unrhyw ran o'ch corff. Mae'n anebygol iawn eich bod wedi stopio'r gwaedu, ac ar ben hynny rydych chi wedi gwastraffu plastar. Drwy asesu'r sefyllfa a chael rhywun i'ch helpu sydd â safbwynt gwahanol, rydych chi'n llawer mwy tebygol o ddod o hyd i ffynhonnell y gwaed a gosod y plastar yn y lle cywir. Mae diffinio'ch problem yr union rhy fath. Does dim pwynt meddwl am yr atebion cyn deall y broblem. Yna, bydd yr ail weithdy yn rhyddhau eich creadigrwydd mewnol. Byddwn nhw'n eich cefnogi i ddatblygu syniadau arloesol yn eich cymuned a bydd gennych ateb clir ystyriol o'ch blaen, gyda chefnogaeth adnoddau dynol ac ariannol Arloesi Gwynedd Wledig i wireddu. Felly, peidiwch ag oedi rhag cysylltu. Da ni'n ysu i glywed gynnwch chi.